Dwi'n bwyta fe? Cymryd y ffydd i gyd. Fi mynd â fe gyd, no? Yn dawel, reit? Mae'n bert, ydw. Meddwl na? Oh, bad. Sy'n agor ffordd mae'n yma. Ti'n cael cwyn, ie? Do, di o'n mynd ochr. Yn y canol fi, bydd e fe? Sy'n byd fan hyn, do. Na, maen nhw'n gyda iawn. Na, maen nhw. Ie. O, wedi malu hon i gyd. Wedi newid y ffon yma, hwn. Y strips na, fyr o fe, fe? Ie. Byd na? O, sy'n byd yna. Sy'n byd yna. Ah, mwy dyn hwn. Mwy na. Alta. Lovely rai di neis o'n. Gwyna? Ti'n gweld i? Mae'n dydw. Lle mae? Mae'n... Ti'n gweld... Lle mae? Alli di ffilmo reit mewn fan'na ma. A chynro ni weld na. Ie. Ti'n gweld? Mae'n swn y gorau. Dala fe lan at yr haul. Dala fe na ffordd arall. Ffordd ffordd hyn, na fe. Ie. Cramps mae'n dydw. Dydw i'n iawn. Sefyll o'i ffordd nawr, rhaid i gwir. Yn hydfan mewn a mas. Na, i fyna, na i fyna. Na i fyna. Cwyn. Yna. Yna. Felen hefyd. Twel di? Ie. A, weddol ifanc. Twel bod un... Mae'n deall bod un... O lew, o wel. Ti'n gweld un o'r? Ie. Ti'n gweld hwnna? Gad i fod. Gad i fod. Oce, rwy'n nôl nawr. Ddim sy'n colli. Eisiau gael ei lifyn y ganol ffram. O, diolch. Wedi ffindo i. Ifanc oedd hi. Ie, weddol ifanc. Brilliant. Dwi'n deall i. Ddim credu bod hi yw mam rhywun, ti'n gwbod. Ie? Ddim hi yw mam rhywun. O, dwi'n mynd i fyna. Dechrau dydw yma. Dechrau dod fi yma, fe? Dechrau dydw yma. Bargio yma, lle. Ti'n eisiau gweld dim rhagor yma. Mae'n gweld digon. Mae'n popeth yn dod yn dda. Mae'n mae'n rhaid. Mae'n rhaid. So, pryd ti'n hela hi lawr i'r brood box, pryd ti'n hela'r cwyn lawr i'r gwylod, A gael i lawr i yna. Is i lawr ben un i? Neis. Pa, pryd, pam ni? Pryd bydd digon o fwyd yn y mewn? A mae dim lle fan hyn. Eith i lawr wedyn. Newydd ddechrau dydw, dim ond un, un ffram o, o ddydwy sy'n at yn deall. So newydd ddechrau mai. Un, falle dwy. Right. Eisiau bildo hon lan sydd. Right? Cael, cael cryfder ma. Ie. Yeah. Okay. Mae eisiau dod â dwy ffram arall. No? Stop that one, neis. Ready? Ydy, nhw'n dawel, neis. Stripes iawn nhw hefyd. Ready? Transport, no one knows. Ti'n ei bloco fe? Yn wedi gwenu merch ddod ar fyny nhw gyd, ydyn ni? Nhw ddim lladd gwenyn meirch, then. Na? Ie. Maen nhw'n lladd gwenyn meirch. Na, maen nhw'n dda. Ddim yn lladd nhw? Mae'n edrych nhw. Ydyn nhw, really? Maen nhw mwy vicious, you know. Ddim yn sgwar ar ti, Dad. Ond Pwysio fe, pwysio fe ma, ffordd ma. ond Pollen hwnna. Cha. Gwele? Pollen. Orange pollen. Orange pollen, yna. Orange pollen, ie. Ed, yn i adre neu ffid yma nawr.